ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, amin gia iluh i bas mata, i ja i bas wari si erbi, enggo icidakkenNdu kuasaNdu nandangi orang tua kami, bapa kami, ntah pe turang senina kami, Bapa Manda Sebayang ngadap man baNdu, Tuhan. I bas sada enda, Tuhan, ceda ate kami, bage pe keluarga Sangkep Geluh Sebayang mergana, bage pe Milala mergana. Jadi, i bas berngi enda selaku runggun gereja, ate kami nehken pergegeh nandangi keluarga. I bas kami beracara, Tuhan, hadir Kam i tengah-tengah kami, maka i bas berngi enda mereken kata pergegeh si babai pendeta kami, Pendeta Andreas Milala, Kam si masu-masu persikapen pendeta kami, maka arah pendeta kami kari inahken kataNdu nandangi kami kerinana, Tuhan. Bagem dage pertoton enda iendesken kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, man baNdu kami erpengendes, ngendesken kecedan ate kami, o Tuhan, sabap Kam kap gegeh kami. Wari nderbi enggo idilondu, kemahenndu naras diaken beru Sembiring Meliala, naras merga Sebayang, orang tua kami enda enggo ngadap man baNdu. Tentu enda nadingken kecedan ate nandangi keluarga. E maka, o Tuhan, i bas kesempaten berngi enda ate kami ersada pulung i bas ingan enda, guna pegegehi keluarga Sebayang mergana ras Milala mergana. Arah kataNdu si kentisik nari ibegiken ialoken kami. Sampati kami, Tuhan, sampati keluarga, mekuah dage ateNdu man bana. Bagem, Tuhan, manjar-anjar aloken kami kataNdu e, sehkenlah sura-suraNdu man kami. Enda me pertoton rikut pengarapen kami man baNdu. Reh kami ertoto i bas sada gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata i bas berngi enda la biasa ipilih kami, tapi kita berteman di Facebook, saya cukup mengenal kam. Matius 19 ayat 6, kita pasti tahu itu. Matius 19 ayat 6. Itu teks yang sangat biasa, tapi ada hal yang berbeda yang akan saya sampaikan pada malam hari ini. Matius 19 ayat 6 bagenda nina, "E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia." Enda teks si biasa, bibi tahulah itu. Pasti mengerti, pasti tehndu. Karena teks renungen enda, pasti tahu. Pagi-pagi ndai sebelum kami berangkat ke kampus, ditelepon oleh diaken Bapa Mako. Sangat sulit saya untuk tidak sangat sulit untuk menolaknya. Amin pe aku sekel buena kesibukenku wari sendah, karena saya baru selesai ujian tesis tadi siang, seperti itu. Sampai dosen juga tadi menegur, karena saya ingat wajahndu. Maka saya tadi peluk kam, kita sempat berpelukan sebentar. Tisik kal ndai kudakep kam. Izinkan hari ini, malam hari ini, saya nggak tahu kapan tanggal pernikahandu dulu sama Bengkila. Mohon maaf, tidak mengganggu romantisme masa lalu. Tapi izinkan hari ini, saya secara pribadi, kami lebe secara pribadi, ingin berkhotbah tentang romantisme masa lalu, sekalipun teman kita di romantisme masa lalu itu sudah meninggalkan kita. Enggo nadingken kita. Melala kalak, jarang kal nge pandita mengkhotbahkan. Ini sedikit di masa lalu, Bi, ya. Saya nggak tahu tanggal berapa pas ulang tahun pernikahannya, pas pasu-pasu. Banyak orang, banyak pendeta jarang sekali mengkhotbahkan kematian di hari pemberkatan. Karena di hari pemberkatan itu biasanya adalah hari berbahagia. Jarang sekali. Biasana si meriah-meriah kal nge rusur isehken perenungen, isehken khotbah. Tapi, adi kita ngerana arah Matius 19 ayat 6 ndai, bahwa yang pasti, sesuatu yang pasti yang akan mengikat kita, mengikat cinta sejati kita adalah kematian. Yang akan mengikat kita. Si ngikat kita maka cinta sejati itu adalah sampai kita dipisahkan oleh perpisahan yang namanya kematian itu. Itulah namanya cinta sejati. Em ate ngena si tuhu-tuhu. Bage ia. Walaupun kita tidak, amin pe kita sangat menghindari kata kematian itu, tapi itulah yang membuktikannya. Em si mbuktikenca tuhu-tuhu kita erate keleng, tuhu-tuhu kita erate ngena man sekalak jelma. Dan kam sudah buktikan itu di hari kemarin, jam 3 lebih, jam 3 lebih kam menghantarkan, dan selama ini dari setiap tampilan-tampilan Facebook yang kam tampilkan, naras kita ini Bengkila, Bengkila enda dengan setia, dengan teguh, dengan penuh pengharapan, alu dem gegeh, kam ngarak-ngarak ia, terjawablah Matius 19 ayat 6 ini tadi. Ini bukan soal teks, bukan soal teks pasu-pasu. Orang sering sekali nggak mau mendengarkan khotbah kematian di pasu-pasu, begitu. Padahal ketika kam bersalaman, detik itu juga bahwa kam akan berjanji akan setia sampai pada akhirnya. Bage kam si salamen, erjanji lebe-lebe Dibata, bage pe lebe-lebe perpulungen, bahwa salah satu akan meninggalkan lebih dulu. E la banci lang. Salah satu akan meninggalkannya lebih dulu. Maka inget kami sekalak adik kami berdua, inget kami seorang filsuf Prancis bernama Jacques Derrida, dia bilang seperti ini, "Setiap hari itu adalah pemberian yang bisa kita berikan kepada pasangan hidup kita, karena setiap hari itu mungkin saja hari terakhir kita bersama dengan dia." Dan semalam itu hari terakhir bersama dengan dia. Kami lebe sangat berterima kasih kesetiaan yang kam tunjukkan, keteguhan cinta yang kam tunjukkan menjadi modal, menjadi penerang bagi orang-orang yang baru menikah, bagaimana mempertahankan rasa cinta di tengah-tengah pergumulan hidup, i tengah-tengah perbeben kegeluhen, i tengah-tengah penderitaan kegeluhen. La gedang kata enda, Biring. Ya, amin pe duana impal kami langa erjabu, tapi teklah bahwa la gia idah bayak e pagi kempuna, tapi ernini Biring kam pagi, la gedang kata enda kataken kami, Biring, Bitua. La gedang kata enda, kami selalu bilang seperti ini. Bage ndube timai Bengkila kam jadi teman geluhna, gundari pe timaina ka kam i surga jadi teman geluhna pagi surga. Amin. Bage ndube timaina kam Bage ndube kam duana agi kami, bapak kita ini, bengkila ini menunggu kam sebagai anak-anaknya, dia juga menunggu di keabadian kam sebagai anak-anaknya berjumpa dalam kekekalan itu. Adi bagelah pengarapen, adi bagelah pengharapan si lit i bas kam selaku kalak erkiniteken, di luar kam diaken si kuataken kalak erkiniteken, maka itu hanya soal jauh di mata, dekat di hati. Dan dia akan selalu dekat di hati karena memang sudah sangat dipersatukan. Sekalipun jarak bumi dan surga itu kita tidak tahu, tapi hanya orang yang punya cinta sejati di dalam Tuhan yang sangat mengetahui bahwa Naras Sebayang mergana ada dalam hatindu bertiga. Ada dalam hatindu bertiga. Terima kasih buat kehadiranndu bertiga setiap hari bagi bapak ini, bagi orang tua kita ini. Terima kasih buat kehadiranndu. Terima kasih. Enggak pun dia bisa bilang karena bengkila ini kita tahu sakitnya, tapi kita bisa lihat, bisa rasakan lewat gerakan-gerakan tubuhnya, gestur-gestur tubuhnya, bahasa tubuhnya. Benar-benar bangga dia samandu. Luar biasa. Bujur melala, Biring. Bujur melala. Bujur melala. Luar biasa. Kesetiaan yang kam tunjukkan sampai besok dan sampai nanti kam berjumpa lagi. Sampai besok. Bujur melala. Agi kami baru dengar jabu, ajarkenlah si bage rupana. Bagaimana mempertahankan itu dengan baik. Bagaimana dia melihat bibi dengan baik, supaya itu menjadi modal. Manjar-anjar terdalani si kerinana, manjar-anjar di ngandung, silahkan ngandung, biarlah Tuhan yang memproses ini semua. Terima kasih, dekku. Terima kasih buat kam berdua. Terima kasih. Kam tidak pernah sendiri karena ada jarak yang tak pernah dipisahkan oleh apapun itu. Karena Bapak ada di dalam hatindu dari dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya.